No jooɗi non habbi DJ Bella Jolil, émission makko on, hannde kadi hewti, mo inne Ndaroyiɗa, ka émission men Jama TV. En salmini jama on fof. Wona o ma o, kala mo ndaaro ma, en tout cas, Allah no tagi ko satti hoore mum, yo Allah ittan ɗum ero cam moƴƴere. Hannde non, hiɗon anndi, ari ɗen mari invité ɓe. Mais invité ɓe non foosi, mais c'est pas grave. Ka télévision ɗo mo inni arta ɗum ko haccu mum non. C'est son problème. Ɗo ko ɗo inte Jama TV. Fala ɗo ara, fala ɗo acca. Na fala ɗo ara, fala ɗo acca de. Ko wiiɗo arata o yo accu ɗon. Parce que télévision on ko pour vous, hein. Merci beaucoup. Hara en salmini jama on fop. En accaali hay e gooto. Sina accuɗo hoore mum. L'homme fort number one sa génération. Metta monanaade. Ko Bella Joli way non. Sa yii lan hiɗa monani lan jala haa waalɗa talɗa acca mi feƴƴa. Sina ɗum mi ukka ma nduggu mi feƴƴa. Parce que haray ko non wonirta. Min hajju an alaa e ko goɗɗo. Min, après fin de émission o mi ara mi yeeto on. Parce que escroc ɓen ɗuuɗu haa feƴƴiti. On va parler sur ça. Hannde mi moƴƴa, hannde mi moƴƴa, les gars. Hannde mi moƴƴa. Merci beaucoup. Hara en salmini kala, en tout cas, annduno ɗo émission on no ɗo. Hannde mbaɗna on musique. Ɗon anndi émission Ndaroyiɗa alaa musique. Mais hannde mbaɗna on clip. Parce que les invités, bon, invité ɓen foosi lan, c'est pas grave. Mais mi waɗanay on clip, ndaaro. Salmine régime on, Mister Giɗo Jama Production. Salmine wonɓe ndaarde ka yaasi ɓen fow, jooɗiiɓe ka salonji mun no ndaara Bella Joli, no na veeru muy kono laba, woɓɓe nano koy kaani. En salmini ɓen non kadi. Ndaaroɓe version kadi fow, kasa. No hannde, on anndi 31 décembre no arde, o yiigo e nder ga fow no orna ɗum. Père Noël ji ay na yara ko, voilà, ko takko église men woni. Merci beaucoup, mes amis, merci à tout le monde. Haray hannde kadi en hewti ka émission men, en tout cas, mo inne Ndaroyiɗa, kala mo ndaroyiɗa, en salmini wonɓe Wakam no ndaarde Bella Joli, men fop en accaali hay gooto. Wonɓe Tingeeji haa men mo inne ma Mbuur, ɓe fof ɓe salmina, moƴƴa ɓe Jam Ñaajo, ɓe Jas, ɓe Barñi, fop no salmina, moƴƴa, moƴƴa. Salminen ɓe Medina ɓen fop, an no ndaarde émission on, ɓe Rebeuss, Ñaay Cokel, ɓe fof no salmina, ɓe Mermoz, haa memano e ma ɗo, côté Yoff, Grand Yoff, fop no salmina, no ndaarde émission on. Haray non, wiimi on ɗon anndi, artiste jo an préféré on fewndo ɗo, surtout ma featuring Ousmane Paykun, Ibro Ñame, ko on woni manat, wey, min haa jang alaa ko totiji ɗin piɗɗotoo ko. Voilà, ka cooƴi ɗi wombata kon aaninimmi. Voilà, may ndaaren Ousmane Paykun, Ibro Ñame, hannde ko kanko mo no udditande, tanki mi artoya e mum, parce que hannde régime lan sofi seeɗa, 22 heures woni 21 minutes. Tan université heure bibis, télévision Jama TV. Aca Ibro Ñame, Paykun ko wiyetee Ousmane Paykun. Régime, s'il vous plaît, sa waɗi prêt, may. Ɗo Ɲame, akasa 78 watto 116 82 38. Hannde kadi tawto lanɗo min Bela Joli, l'homme fort, number one sa génération. He, min no Sénégal ɗo, faala ɗo e wowlu ko faala, acca ko faalaaka kon, parce que man ko ɗum ɓe waawi. Ko jooɗagol wowla goɗɗo hara no anndi ko honɗum woni e hoore mum on. Min Sénégal ɗo, mi jinday ko mi faalago, mi ɗuuɗa sens interdit, hay si miɗo mari. Mi alaa non kadi, mi hoolaaki lan mari sens interdit dey. Voilà. Ahan, kala kadi ko goɗɗo wonɗo ko e an. Hara no anndi ko pelle retti hakkunde an e Alla ko e makko woni. Parce que a waɗay ni tun hara fopp no hikki e ma. Merci beaucoup, ko ɗo salminten Mama Saliou Lemiro, le président l'association, kanko wiyete le femme d'origine sénégalo-guinéen. Hara en salmino moƴƴa moƴƴa. Salminen le président alliance de la sous-région, monsieur Thiamala Bari Bantignel. Ɓay na ha promoteur, ha promoteur Bako e promoteur. Voilà, ɗo promoteur on ko ɓee ɗo si ɗon faala. Ko heddi ko mo kala yaw ɗaɓɓoya ko ɓaaro wiya kañum no créer de structure ji waɗa piiji mun ɗen ɗa hoore ma ala njari hara ko yo ɓaaro e yimɓe ɓen quoi, inna yo yimɓe ɓen gollidi ɗum. Sikka bonna ɓeeɗa innde pour no weldira e ɓeeɗa. Gorko kadi wona e gorko, walla wona jiiraawo tun jinda. Merci beaucoup. Allez, 78 116 82 38 ka émission Hot e Ndaaru Yiɗa. Hannde no émission ko 100% ambiance, 100% ambiance. Un peu de parole, beaucoup de musique. Haray mi salmini jama fof, mi accali hay gooto. 78 watto 116 82 38. Si mi invité artiste jo ka émission ɗo, imo mari promotion programme, o inni o arta ɗum ko haaju makko non. Min ko mi woni min, mi yangodata e culture guinéen. Hara woɓɓe artiste ɓe wona ɓe yoɓe ɓe mbuuɗi adde ɗo. Min miɗo anndi no ɓe fuɗɗi yimude. Miɗo anndi ka ɓe fuɗɗi yimude ɗon. Hara woɓɓe ɓen no wondunoo e woɓɓe. Ko menen surraynooɓe fii yo ɓe wii yo ɓe waawi yimude. Min mi mettantaa ɓen hakkunde koyɗe maɓɓe fii yo ɓe ar émission ngan. Jamais, plus grand jamais. Min artiste guinéen jo, fala ɗo taƴi vidéo on waɗa. Artiste guinéen jo, ɗo fuɗɗori e hombo de. Fuɗɗori hannde, mi yeeto on, fuɗɗi Lama Sidibé. Ko ɓen wonnoo le grand artiste ɗo, Lagine, Pastoral. Petit Yero, Paate Moloko. Min fillondiri Paate Moloko, hay ko ɓe addunoo mo ɗo, comment dirais-je, Ɓantal Lagine. Ɓantal Lagine ko Masalu Lemiro, Yusuf Sall en. A faami, ko ɓen addunoo mo ɗo. On saa'i min miɗo e showbiz. Miɗo anndi no woniri non. Amadou Bari, Cordion, miɗo anndi. Jeli Sayon Kouyaté, ko atte ɗo, miɗo anndi. Donc, hay Abdoulaye Brefet addama ɗo, miɗo anndi. Min no woodi piiji goɗɗi, anndaa ma na artiste ko fuɗɗi tu yimude kon, waawi, waawaali, fuɗɗi, fuɗɗaaki, ɓay jooni ala ɗi e studio ji ɗin no moƴƴi, a maƴay tun naata nder ton wona waawi yimugol. Si ɓe on inni lan kañum, min ko ni e ni e ni, mi calay tun mi fanka. Parce que miɗo anndi talent maɓɓe on, miɗo anndi carrière maɓɓe on, miɗo anndi déjà ɓe alaa carrière déjà. Giɗo Mamaya ko ɗum woni ñanden. O wi'i le artiste guinéen, le artiste Mamaya o Pastora, ɓe wattan hakkil, si na ɗum carrière maɓɓe juutata. Parce que déjà ɓe alaa e carrière. Parce que anndi piiji goo no woodi, il faut que on tigi faama no woodi annduɓe mo avant a fuɗɗaade huunde nden. Ɓen sa wowlii mo, wowle no woodi ko wowla ma. Acca, 78 watto 116 82 38. Mi yiɗaa wowlugol haalaaji ɗin fow. Vraiment. Min fuɗɗoto ɗo ndaaro. Min premier rap ko fuɗɗo Instant Killer, ko wiyetee ɗo Instant Killer tigi, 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 tigi. Ko on saa'i mi addi ɓe Dakar ɗo. On saa'i min addi Instant Killer Dakar ɗo. Aɗa on saa'i goɗɗo suusaali ɓe ƴettugol ɗo. Ko min tun suusi ɓe waɗde ƴettugol ɗo, adda Sénégal. Malgré problème waɗuno. Kono ɓe arno haa ɓe hewti. Jamaa kadi anndi ɓe hewti. Donc, no woodi piiji goo, il faut éviton ɗi haalaaji mon. Onon, enen o jeunesse hannde, enen woɓɓe no inna, wonen huunde wootere. Promoteur en fof won huunde wootere. Promoteur en wona huunde wootere, a yaade walla ɗum ɗa, walla ɗum ɗa, walla ɗum, kono woni tan huunde wootere. Et puis no hara ko an duumi, wonen huunde wootere, wonen huunde wootere. Ça, c'est impossible. Voyez, non? Donc, min, Busi no joɗɗo, min, mi haɓi dema Masalu Lemiro ɗo. Min haɓi goy. Kono no woodunoo lombiiɓe hakkunde amen, no wowla ara ka sirtiri ka men woni ga, wowla ɗum ɗo, yahan ton kadi wowla ɗum ɗo. Mais hannde men weldi, hannde ko ɗum woni hakkunde amen, ko jam e salam. A faami? Ko jooni men serti. Piiji ɗin fof, jam Binta Pellel, par exemple, ko jaajan. On miɗo intiri mo ɓiɗɗo an. Mais jama on naatuno hakkunde amen wowli, ha, hannde ko ɓen hersi. Parce que on est devenu, ko men gootu, ko nokku, ko huunde wootere kadi. Ko menen seedata ko kafi kon. Voilà, ɗum jama on, il faut que ɓe faama piiji goo, ɓe méfiyo, très attention. Ɓe annda aduna on no yaaji, kono no faade ko fottete. Min mi nani ɗo, min Kajal Lelu ma, ko min addi mo ɗo, ko anniversaire lan wari, mais piiji buy mi nanti, derrière, mi nanti. Si ɗa faalano walde goɗɗo goɗɗum, wallu mo, faut pas ta bonnu innde adduɗo mo. C'est ça la vérité. Musiɓɓe, wota bonnu innde goɗɗo. Acca, ƴetten, waɗen, acca, régime clip, s'il vous plaît, arta caméra ma. Clip. Yo, Rastaman. Fiñande ko Prodman. Sendindirgol feetuɗo e tunuɗo giɗo. Yes, I man. Tati fo ma tigi tigi fiñande go werde giɗo. Waru moriya. Yeru moya. Yeah. Ndaaruɓe ɗuuɗude tun, ko yeƴitorɗaa wo ɓe ɗuuɗude tun bombe. Ndaaruɓe heewude tun, ko yeƴitorɗaa wo ɓe ƴeewude tun bombe. Menen men lumbay jooni, awa jooni jooni. Menen men lumbay jooni, yo. Carnaval Beats. Si ɓe faala ɓe ɗuuɗa kadi ɓura cooƴi. Min kan anndaa ko mi ñaaki gooti. Si no ɓuuɓi sasa tew kadi anndu cooƴi. Kadi mi haɓaala ŋooli. Jokki ɗaɓɓi buy tunde ɗaɓɓi ɓe sikki mi lutta mi yantayno dey. Ɓe ɗuuɗi ɓe womba kadi ɓay ɓe sonja. O jaja wa sonsoli jaja. Dangde mande ɓe faytama. Siɗa mandi fiyansiya bonnalan jaka. Ɓe miiji ɓe lancay lan, si ɓe miiji yo siɗɗo ɓe liɓoyay lan awa. Alla lanɗo mo walli lan, duuɓi buy miɗo darte lan sonjade nane. Rasta nane, nane, nane. Yeah. Ndaaruɓe ɗuuɗude tun, ko yeƴitorɗaa wo ɓe ɗuuɗude tun bombe. Ndaaruɓe heewude tun, ko yeƴitorɗaa wo ɓe ƴeewude tun bombe. Menen men lumbay jooni. Awa jooni jooni, menen men lumbay jooni, yo, ho, ho, e yo. Hombo miiji yo kadi yo yantay, hombo miiji yo kadi yo luttay, hombo miiji yo kadi yo daasi. Ɓe yanta kadi konko timmi. Ilata kadi ni ɓay jawra, ko ma ila kadi ni ɓay jolta. Kadi haa tumbay ɓe anda. Figen ja rasta ɓay ko sonte. Arde gen ja gooto wo falja tonin figen ja talando ko hombo tati man ko kanko kadi gooto bonna. E toronka a jaw feja. Ɓe sikka mi yantay ɗo, si ɓe sikka yo siɗɗo mi dasoto ɗo arden. Ɓe sikka mi yantay ɗo, ɓe sikka yo siɗɗo mi dasoto ɗo arden. Ndaaruɓe ɗuuɗude tun, ko yeƴitorɗaa wo ɓe ɗuuɗude tun bombe. Ndaaruɓe heewude tun, ko yeƴitorɗaa wo ɓe ƴeewude tun bombe. Menen men lumbay jooni, awa jooni jooni. Menen men lumbay jooni, ya, ha, ha, e yo. Wondi alda mi ɗali ɗum no fow no renti ala kan fokotaaki. Nane jama fow no selli tati man mo woli ala no timmi. Lamin ɓay ñari wada Rastaman kadi andu en seedali. Erdogan kadi suɗali. Jama julɓe ko gonga ka wonki. Salif Bombo kadi ɓen ɓe waldi geto ɓay no seedi ko gonga ka ɓernde hey. Yo gyal dem. 78 watton 116 82 38. Assalamu alaikum. Allo, allo. Go, allo. Désolé, hein. Allô? Ça va bien? Allô? Waaɓe. Ɗa e jam? Dandu no alaa toon? Ɗa noddanmi honto ɗa inne honno? Ko Blaise Diagne mi woni min. Blaise Diagne wonɗo hiɗa nodda DJ Bella Joli. Bisimilla. Miɗo heɗi ma. Eey, ko minen woni ɗo fenɗo o émission Jama TV on. Merci beaucoup, mi weltanike on nani. Eey, minen kadi meɗen weltani ma, meɗen weltani ma ko wonɗa tegude kon fenɗo ni, meɗen ɗo, meɗen watti jakarlo e Télé Jama TV. Meɗen ndaarde. E oɗo, hari ko 3 waɗɗa. D'accord. Meɗen ndaarde mo. D'accord, y a pas de problème. Saɗa si feƴƴi ko Sayfo mi woni e waɗde. Sayfo on ka? Ka. Hombo inta yo wattan en après? Voilà, wowle heña, parce que ɗo ko non jeyi. Ah, ka sa. Sayfo leccirɗa. Non, ɓen non ɓe alaa ɓe wadda fis. Wo ko hombo? Jooni. Si sa gayni wadde ko watta kon ɗo, hannde homo men faala wattana men. Oye. Ko Sayfon ko o inni ɗon, ko o inni ɗon, wattan men Sayfon tan, clip makko mo sakkiti yaltinde on. D'accord, Sayfon clip makko hanno haala nalan. Ok. Exact. Mi on ɗon tigiri. Merci beaucoup, mi wattande Sayfon, si Allah jaɓi, nani? Ok, haray ko ɗum Souleymane, mi okkani kadi wonande tout le monde. D'accord. Ɗum ɗo ɓe am ɓen, fans ɓe am ɓen. D'accord. Miɗen jooɗi Blaise Diagne ɗo ka lycée Blaise ɗo, miɗen jooɗo e boutique. Miɗen ndaara ma. Mi salmini ɓe boutique ɓen fop. Ok, ara menen kadi men salmini on fof. Acca, merci beaucoup. Merci beaucoup, 78 116 82 38. Andi ko tigi tigi on ko ni fo acciten téléphone on. Waawen yaade e jama on. Salminen ɓe wonɓe ndaade ka page Facebook fof. Surtout ma sonnaaɓe ɓen. Ɗon andi min ko sonnaaɓe ɓen ɓuranimmi. Voilà, ko ɗum waɗi si tawi ko sonnaaɓe ɓen mi attoto salminde, si mi salmina sukaaɓe ɓen. Sukaaɓe ɓen, ko sa'i golle no woodi njanɗuɗe, njanɗuɗe minna ɓe ar ɓe walla mi. Salminen wonɓe ka butikaaji ɓen fop, fewndo no yeeyude tanngal menthe, cigarette, no cigarette terte yeeygol ɗo moƴƴa, cigarette moƴƴa. Ƴetten deuxième auditeur ka ligne. Assalamu alaikum. Allô? Allô? Yo, ay non an ɗa wela mi, ça va ɗa e jam? Ii. Ɗa nodda mi honto, ɗa inne honno? Miɗo inne Hulaymatu Ba, Grand Yoff. Hulaymatu Ba, Grand Yoff. Ii. Hulaymatu, miɗo heɗi ma. Ko honɗum faalaɗaa kiikiiɗe ɗo? Jaango ngol on no waɗi seeɗa. Ko Petit Ba. Jooma gikke, yimoowo mo sulata. Petit Ba, jooma gikke, o yima e o sulata. Ii. Régime, mi sikki a nani programme nan ɗon Petit Ba, jonnanam mi Hulaymatu Grand Yoff. Awa. La hiwre wa Jama TV. D'accord, merci beaucoup. Wa Jama TV fof hiwrike ma. Awa. Jaaraama nani. Ara de ko Petit Ba, yimoowo mo sulata. No jooni, jooni ta jooɗo fanka, waawa fototooɗo ka télé, jooni yiyaamo. Awa nani. Awa nani. Ii. Merci Hulaymatu depuis Grand Yoff. Allez, 78 waɗto 116 82 38. Mi faala ƴettude cinq auditeurs d'abord. Cinq auditeurs ɓe ɓe toro ka ɓe toro ko mi waɗana ɓe clipuji maɓɓe ɗin. Cinq auditeurs en heɓi deux personnes d'abord. 78 116 82 38. Acca, troisième auditeur. Salamu aleykum. Allô, allô. Allô, grand, grand. Jaaraama, ɗa e jam? Allô, jaaraama. Hiɗa e jam, no martude? Jaaraama. Gara, mi annda, a fuɗɗi ɗaanaade ka a maƴu? Mi wala toon. Alhamdulillahi, voilà. Ko honɗum fewndi toon? Way ɗon e jam. Alhamdulillahi, ɗa nodda mi honto, ɗa maake honno, grand? Alhamdulillahi, no ɓen. Garan a ɗuyta télé ma on go, si tawi ko en faamondiri, parce que si na ɗum neeɓataara en yehi ardo. No ɗa anndi ke njaati, mi yiɗi ma, yiɗi ɓeyngu ma, mi wata waɗi affaire rendude, ɓay ɗa welan mi ko ɓottuɗa ko no laɓa, ɗa laɓa. Non, merci beaucoup. Ko ɓondi kon laɓa, kono ngari hanki ɗum ɗon a tooñii lan. Laɓaaka ko. O, e billahi, billahi wallahi, gorko ɓurata on ɗo. Mi neeɓa mi nodda. Ko ma mi nodde. Merci beaucoup, merci, merci. Ɗa inne on ɗo, ɗa nodda mi on to. Mamma Saliou Diallo, depuis Baba Sirka, ɗon Grand Yoff. Mamma Saliou Diallo, depuis HLM Grand Yoff. Oui. D'accord, Mamma Saliou, mi weltanike ma, nani? O haray miɗo hokkana ɓe. D'accord. E Salimatu ɓeyngu. Naam. E siwtaaɓe am ɓen, Mouhammad e Ceerno Ahmad. Vraiment, mi salminii ɓe fof, mi Allah, yo Allah waɗu barke e maɓɓe. Allahumma amin. Weltani. Yo Allah waɗu barke golle maaɗa, yo Allah waɗu barke Jama TV. Allahumma amina, Allahumma amina. Kala mo ɓernde mum ɓuttata, kala mo ɓernde mum ɓuttata, yiɗude ko weli, o nodda Jama TV, o ndaarda ma ni, ko Jama TV ndaarde ka hannde, o jaɓa jam. Merci beaucoup, merci, mi weltanike ma moƴƴa. Yo Allah nawru golle ɗe, yo Allah rikkiro jam e huuɗo ma gara. Allahumma amina ya rabbal alamina. Mi okkani kala Guinéen ɗo nde territoire Sénégal ɗo. D'accord, d'accord. Ɓeyde yurmondirde, ɓeyde jokkude en, wona huunde wonde, kono kala yiɗa ɗumeji mum ko ɗum hoore mum, ko mara yaay ko Allah jaɓi. Wallahi, wallahi. Mi weltanike ma, mi weltanike ma tigi. Mi salmini ɓeyngu ma e faytol ko. Merci beaucoup, merci. Mi weltanike on moƴƴa, nani? Ok, grand, bonne nuit. Merci beaucoup. Acca, 78 116 82 38. Modi, mi weltanike grand John. Accu mi ɓurta, mi ɓeyda wattade coaching o moƴƴa. Merci beaucoup, acca. Cinquième auditeur, 78 116 82 38. Ko woni konkude. Ka hay gooto terte message ji ka téléphone ga. Mi alaa fewndo tan waɗangol, jentagol on message. Ndaare ka page Facebook, téléphone, e télé on. Si ɗon faala on télécharge mo. Ko ɗon mi salminta wano kanko Matar depuis Wakam, ka butiki, ko salmina kadi wano kanko Saliou, ɓiɗɗo makko on, e Boubacar aussi, salminen wano kanko kadi Billo, voilà, e koɗo amen fewndo, iwɗo Telimile, walla Conakry, no ari koɗagol men. Acca, waɗen 78 116 82 38, 78 116 82 38, sina ɗum may ndaren, acca, Ƴetten goɗɗo kadi, cinquième personne. Salamu aleykum. Merci beaucoup, oɗo yehi. 78 waɗa toon 116 82 38. Régime may ndaaren Sayfon arten e Petit Pas, Jooma Gikke. Akasa, télévision Jama TV, c'est pour vous. Salminen Aïssa, hannde non ko Binta ka. Aïssa, voilà. Aïssa hannde no joɗɗo no ndaaran mi ɗo. Bon, en salmino moƴƴa moƴƴa, salminen kadi Binta, e goreejo makko on, e goreejo maɓɓe ɓen fof en salmino. So Allah jaɓi kan kadi, bientôt o waɗay formation ka télé. So Allah jaɓi o heɓa émission mon la. Salminen kadi bureau makko, e ɓe ndaara télévision on, e kala goreejo makko kanko, Aïssa. Merci beaucoup. May ndaaren, okken mo kanko tigi, Sayfon Balde. 78 waɗa toon 116 82 38. Ko hombo kadi? Allô? Il est parti, non? Ah, désolé, il est parti. Ala, il faut revenir, mon frère. Walla madame, ou bien mademoiselle, ou bien frère. Revenez. Allez, 78 waɗa toon 116 82 38. Salminen Madame Bari Mariam, depuis wonɗo Wakam. En salmino moƴƴa moƴƴa. Salminen Binta Bari mo an. E salminen kan kadi wano nene jiwŋan weldi an. Salminen o Rama kan kadi o salminaama moƴƴa. Salminaama moƴƴa, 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 no moƴƴa, no moƴƴa, no moƴƴa, no. O wi, "Baaba, anndi an, ko nene tun wonɗaa weldi. Jaka min kadi mi waawino wa nene, mi fanɗa wone." E ndeysaan. E boobo no yurmi ɓe. Voilà, salminen ɓe annduɗaa ɗum, en tout cas, fewndo no ndaarde émission Jama TV fof no weltani DJ Bella Joli. Salminen kadi noon, seyɗinanɓe lan ɓen. Ƴetten goɗɗo ka ligne. Assalamu aleykum. Allô? Allô, allô? Toi aussi, tu es encore parti? D'accord. Merci beaucoup. Ko ɗo salminten Hajja Cio Diallo, Madame la Présidente. Ɗo e, ɗon anndi, ɗo e Medina. Aïssa, bienvenue. Aïssa, ɓeyngu an arti. Golloowo an on. Ah, Aïssa. Kono non e ngal, si Allah jaɓi, kadooji 10 waɗata ka anniversaire lan, mi yiyaali ma. A acci anniversaire on hewti, feƴƴi, a ari. Non, ça va, ça va, ça va savoir. Pour toi, ça va chauffer là. Merci, Aïssa Ndiaye Cokel, merci beaucoup. Salminen Madame Bari Safiatou Camara. Ah, kasa. Salminen Aïssatou Bari Weldi an. E goro e makko ɓen fof wonno. Salminen Ummu, e honde de kadi, o jiwo inete Moodi. Salminen ɓen ɗon fof Moodi. Ɓen ɗon kam on ɗon fof mi accaali hay gooto. Salminen Aïssatou Lamarana. E Aïssatou Lamarana Ridis, en salminii mo. Salminen kadi, salminen kadi Ami depuis Ridis. En salminii Ami kay Ridis, ko moƴƴa, moƴƴa. Ɗo mi salminta Husay depuis Thiaroye, marché Waranka, kan kadi mo salmina moƴƴa, moƴƴa. Salminen Adama depuis Grand Dakar, Wuri Hawa depuis Grand Dakar, Aïssatou Bari depuis Grand Dakar. Kamɓe fof ɓe salmina. En tout cas, miɗo weltani on moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Salminen Grand Abdoul Bambara, ka président mouvement Solidarité. Salmina moƴƴa, moƴƴa. Kouyaté Fass, Bafodé, ɓe fof ɓe salmina. Balde depuis Rue 25, fof no salmina. Zal Taximani aussi, Ibrahima Sori, Ibrahima Diallo, tout le monde. Mi accaali hay e gooto, sina accuɗo hoore mum. D'accord, salminen DJ Bouba kadi, lanɗen mo Say Diassi, si tawi ko e ngal Diassi, oɗo jam moƴƴere. En salmini mo, en salmini ɓeyngu makko, vraiment, yo Allahu lanɗon kan kadi selina mo ngal koyngal. En salmini mo moƴƴa no feewi. Salminen Madra, Madra paykun, joy kun piano. Si Allah jaɓi, mi ndaarayno Madra arɗo, ndaaren ko honno Madra kan kadi ɗumanto seeɗa. En salmini moƴƴa moƴƴa. Mi salminay noon kadi Boubacar Horeya e Mamadou Binta, kan kadi mo ɓe salmina moƴƴa moƴƴa moƴƴa, wona seeɗa. Tio Diallo, voilà. Régime adnan ɗon Petit Ba Jooma Gikke. Petit Ba Jooma Gikke ko yimo mo sulata on ko kanko. Ɗa noon a waɗu ko paykun ko wonno ɗum illa sulata hara no yi Wogoson. Acca, et puis, régime sa gayni ɗaɓɓitinala Mamadou Leluma Wogoson. Si mawɓe waɗi yo, sukaaɓe waɗay. Acca, Petit Ba Jooma Gikke. En salmini jama fof kadi kala wonɓe e ndaarde ka émission men Ndaaru Yiɗaa, tous les jeudis 22 heures, si yoni ara jama fof no kali ka Jama TV. Ɗon anndi non hari ɗe mari invité molanaaɓe, kono laati ɓe alaali jooni na molanaaɓe, ko invité ɓe faux ɓe won marno ɗen. Ko ɗum waɗi si ɓe waɗi faux, parce que ɓe sikkude kono woni ɗa faux, non faux woni faux. Acca, les invités. Merci beaucoup. Haray salminen jama fof naawo ma o. On anndi ko woni programme on? Ko ɗo mi salminta Général Bari J 224. Ɗon anndi programme makko on, kanko e Tati ka tigi tigi ko le 20 janvier, akasa. Le 20 janvier, haray la ƴetti Jama TV, la naɓi Gambia People. Salminen Tayiru Bari, goreejo makko on, salminen Yusaw. He, mari bobon kun, akasa. Jono on ɗittaaki Gambi goy. Salminen mari bobon kun kadi. Madame Bari aussi, Madame Bari, kanko wiyetee Madame Bari, ka Général Bari J 224. Ɓay artiste on fof wonaa gootum. Haray ɗon an le 20 janvier, si Allah jaɓi, haray le 20 ɗen office ak, mes, office ak, hono de, a ko ɗon non. Le 21, haray ɗen Birkama Jokko. Ko office mes. Office mes. Voilà. Office mes, ɗum ko camp militaire. Ko ɗon nde ñande le 20, le 21, haray ɗen memoyde to. E non. Iwɗen non enen e Tati ka tigi tigi arten Dakar ɗo. Akasa. E ngal kadi min e Tati men hukkondiri. Arten Dakar ɗo. Le 27 kadi en arta e mum parce que enen e promoteur ɓen en famondiri. Ɓe waɗa e deux plateaux ka Jama TV. Akasa. A DJ Bella Joli. L'homme fort. Number one sa génération. Min ne on. Jama TV artun imposé jeunesse on. Parce que ɗon anndi ko enen jeyi. Salminen monsieur Malal Bari Bantingel. Parce que ɓe waɗi effort ji bus pour yo télévision on yaaru yeeso. Télévision no yaarde yeeso. Hannde ka hammuɗa o ko télévision on woni Lagine. O yimɓe ɗe men représentant Lagine fewndo ɗo. Aɗa e ndare Lalipok. Lalipok non e ko, min non nde innde ɗo mi faamaali nde. Ko goɗɗo lanndi Lalipok. Marke Diallo, Diallo, Marke Diallo. Marke Diallo, ko kanko lanndi Lalipok. May ndaaren Lalipok. Acca arten ka plateau men. Kono non kun ko siw ngan dey, ko way ko faaɗi seeɗa. Men ngara ko yette sow quoi. Ye salminen Habibou, salminaama Habibou, salminen wano tanti Aissatou, ka présidente femme Parti Ensemble pour le Sénégal, en salmini moƴƴa moƴƴa Hajja Aissatou Diallo, salminaama. E salminen kadi Petit Yero Thiaroye, en salmini mo moƴƴa moƴƴa. Salminen kay kadi noon mo annduɗaa en tout cas, haɓata lan ka émission, ñande fof nde ñanno heɗi émission on, woni Kumpaji. En salmini e moƴƴa moƴƴa tournée maɓɓe on, en annday si weli, mi anndaali taw, parce que ɓe addaali ko an kon. Si weli mi annday. Kumpaji de Wakam, ɓe salmina moƴƴa moƴƴa, Dramé, Ibu, ɓe fof kamɓe staff on fof, mi yeggitaali on vraiment, la weltani on moƴƴa moƴƴa. Salminen Ma Bintu Camara, le 7 janvier non, hiɗon anndi, Président Mala no nelimmi e mon. Ɓay non ɓe aray ɗo, kamɓe mi junjanay on tun, ɗe mari assemblée générale molanaaɗo, meeting waɗay ɗo, ɗo e lycée Kennedy, ka El Hadj Cellou Dalein Diallo, parce que parti on faut que, voilà, o waɗa mouvement le 7 janvier. Kono lan anndi président aray ɗo e lundi, anndina jama on ko honno e honno piiji ɗin piiji pajannorta. Walla e jeudi yontere hannde si Allah jaɓi. Acca, may ndaaren Lalipok. Arten ka émission men, Hootiren Fuuta. Régime may. Salmina moƴƴa moƴƴa e kala ko ɓe woni waɗde, en tout cas, no salmina moƴƴa. Salminen Ummu Bari, Ummu officiel depuis ton e Liberté 6, kanka no mo salmina moƴƴa moƴƴa. E salminen Muminatu depuis Tamba, depuis Kolda, kanka ni mo salmina moƴƴa. E salminen kala wonɓe ka parti PEPS Ensemble pour le Sénégal, ka El Hadj Mamadou Saliou Sow woni jiite ɗon, directeur général ASP, en salmini moƴƴa moƴƴa, en accaali hay e gooto. E salminen toute la communauté guinéenne, wona o ma o Issiaga Tog, le président jeunesse, kanko kadi salminaama moƴƴa, e kanko e kala ɓe o wondi, Jam Fanta Dungil kadi salminaama depuis Wakam, en salmini moƴƴa. E salminen kadi Nena Aissatou Bari Bantingel, kamɓe kadi ɓe salmina, en tout cas, ɓe jokki golle. Oɗon salminten noon kadi, kadi wano Boubacar, to e Kollangel Darum, ka min soƴƴata ɗon wonde, ka Alhaji Jayla, en salmini ɓe moƴƴa, parce que ko mawɓe kan kadi, en tout cas, wakkiliiɓe, tinniiɓe kadi e piiji ɗin. Vraiment, en salmini Boubacar, en salmini Agibou, salmini Djibi, cerveau mi ñaama, on salmini Sidi Ndeylo kan kadi. En tout cas, mo salmina moƴƴa. Habibullahi Tayre kay no salmina. Hara mi anditinay on tun, si Allah waɗa non jaɓi, en arta e piiji buy, e piiji buy ka Jama TV ɗo. E salminen non kadi ɓe Kundara Gaawal ɓen fop, en salminii ɓe, salminen ɓe Ayngel, ɓe Cehel, Gongoore, Maasi. E dimanche ɓe wanno final maɓɓe on, en tout cas, ɓe weltanaama moƴƴa moƴƴa kamɓe kadi. E yo Allahu lanɗo on konde ndun yimɓe heewi moƴƴa, en tout cas, bloqué, en salminii ɓe moƴƴa. Acca, 78 wa ton 116 82 38. En woni 23 heures 0 minute, parce que ko moins 1 minute hiɗen heddori ɗo 21 minutes, ɓay ko 22 heures 21 minutes fuɗɗiɗen. Acca, min ni on en yahay. Régime, ko clip on ɗum de, mi torano naane. Ah, ɗi mi toraɗi. Acca, jooni en aray ka waɗen wogo zone ka Leluma. Mamadou Leluma. Wo si moɓɓen, eyo, si gérant on wi wogo zone, kon ɗum haray a moɓɓen heddi. Na e ɓe wi wogo on. Donc haray en may ndaaren Mamadou Leluma wogo zone. Ko so wo a suusay no feeti haa maayi. Ɗon an non ko Jibi on say wonno manager Mamadou Leluma on. Voilà, ara en salmini moƴƴa moƴƴa, Bobo Eric o woni ko tourni clip on, ka ko Bakayoko. Sikki de ko Bakayoko, voilà. Ara e 78 wa ton 116 82 38 arton. E an, e may ndaare mboma weendu. Ko ɗo mi salmita Sayku Umar. Bisimilla. Pardon, excusez. Sayku Umar, mo annduɗaa hoore ma, kanko organise no Striker. En tout cas, en salmini o moƴƴa moƴƴa kan kadi, golle makko ɗe yooɗi, laɓaama, foti. Abdourahim, le président ɓantal, pottal Suusi Foli, ɗo e résident à Dakar, en salmini ɗum moƴƴa moƴƴa, salmini Ousmane Koulibaly, Tafa, ɓe fop dal kala wonɗo ka ɓantal Suusi Foli, en salmini ɗum, salminen équipe FC Guémé on fop, salminen capitaine on Mamadou Baylo, aren ka Amadou Diawo, Boubacar, kanko woni e ɗum ɗo, comment dirais-je, Boubacar Lambanji, Coach on kadi salminaama. Salminen Idrissa Pelle kan kadi, ɓe fof ɓe salmina, en accaali hay gooto. Salminen Ibro Bos kan kadi, en tout cas, mo woni e Juma aussi, ɓe fof ɓe ndaarde e émission ji ɗin. Hara en salmini ɓe, en accaali hay gooto. Salminen kadi Basim Bari de Prix 13, o kan kadi vraiment mo weltana moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa ka Série 13. E salmini Basim Bari, merci beaucoup. E salminen Amadou Badian, wi'ee mo Massa Coono, en tout cas, ko feƴƴi ñanden kon. Donc, hara eɗen habbii mo non, o laɓɓinana en konno situation on woniri, si Alla jaɓi. Salminen Giɗo Mamaya, Giɗo Mamaya kan kadi on anndi aray, en tout cas, kan kadi mo ndaarde émission on ko feewi, en salminii mo moƴƴa. E salminen kadi Abdoul Quddus, salminen kadi wano Haadi Dalen, Monsieur Haadi Dalen kay no salmina moƴƴa, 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 e jital mo. E Alaaji Julde ka UFDG, Serif Dia fof no salmina. En tout cas, may ndaaren mboma, avant tout, bisous. Bisous, bisous, signé Mboma Bari. Merci beaucoup, Général Bari. Fewndo mino ka émission. En salmini Général Bari. Merci beaucoup. Voilà, hiɗon anndi, fewndo ni mi yewti kon, duwaaji ɗi no jaabi, parce que hiɗon anndi, émission Hootiren Fuuta on, haray fof no faalaa mo ndaarude en live. Goonga, comment dirais-je? Ɗum ɗo ɓen honno? Angele ɓen en live. Voilà. Aïcha, il faut que formoɗaa jiwo. Waawa waɗde émission normal. Hara Sénégal fof ɓe na Aïcha Medina Akasa. Il faut faire Jama TV, c'est pour vous, hein. Kala faalaaɗo formaade ara waɗa émission, ara meɗen udditi. So ƴeɗɗo dimanche je ɗen, mi waɗa spécial formugol rewɓe ɓen ka télévision. Si Allah jaɓi, en aray, joɗɗen, waɗen formation. Faalaaɗo wonde animatrice o ka télé, présentatrice ka télé o, haray ɗum ko soyez bienvenue. Ɗo waawi arde, voilà, c'est ça. Général Bari, anndi concert ma on ko samedi le 20 janvier 2024. Yeah! Concert ouf à Gambie avec Tati Tati. Ndaaruɓe ɗuuɗude tun. Ka, akasa. Hara en salmini jama fof, en yeggitaali hay gooto. Régime. Ndaara mi haynike clipuji kesi ɗu seeɗa ka ɗuma, kono e watta ɗin ɗon. Mais y a un clip, goɗɗo tori lan ɗo. Yee, akasa. Clip on ko Ibro Jabaate o tori la régime. Anndi non woɓɓe kañum ko ancien ɓe tun, kamɓe ko ɓe ancien tun quoi. Donc, kon wano min, parce que min kadi ko mi ancien, ha. Voilà, ko mi ancien. Salminen jama fof, ko ɗum semde Grand Alpha Télémélé depuis Wakam. Vraiment, la weltani ɓe moƴƴa moƴƴa. Salminen kañum kadi Baylo Café depuis jooni Mermoz, e ka Elton en salmini ɗum. Salminen kadi Jibi, parce que ɓe fof ɓe ndaarde. Ni dari, voilà, merci régime. Ah, ni dari, he, gonga ma no a yang régime ka ancien jan, acca addanan clip o mi ndaara. Parce que a yang a woni ancien ɓay ko ɗi wonɗa addude. Diabaté, l'enfant de Diakanke de Kunda Akasa. Ɗon anndi Ibro Diabaté, vraiment, o wonno chanteurjo mo annduɗaa hoore maa ko chanteurjo moolanaaɗo. Kono non kadi o woni ƴettoowo biini kadi moolanaaɗo. Ko ɗum waɗi si tawii piiji ɗin, piiji pajanni, en salmini kadi Hulaymatu encore Grand Yoff, kan kadi mo salmina moƴƴa, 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 moƴƴa. Moƴƴa non. Salminen en tout cas kala anndunooɓe kadi la waɗde haray annduɓe Jama TV suban. Aissatou Koundara salminaama moƴƴa moƴƴa. Salminen Binta depuis Grand Yoff e sere makko on fof, en acci alaa e goɗɗo. Salminen Kadiatou Popo Dra kan kadi ka sere maɓɓe fof, mi acci hay gooto. E salminen en tout cas Binta, si Allah waɗanno jaɓi vraiment annday ɗa weltana, ɗa weltana moƴƴa moƴƴa moƴƴa. Kanko no maren on ka anniversaire DJ Bella Jolil, en salmini mo moƴƴa. En tout cas Binta depuis Grand Yoff, merci beaucoup. Aissatou Koundara, merci. Korka kadi, salminen Korka, kan kadi mo weltana moƴƴa. Voilà, aray neeɓata waynodiren ɗo émission on, si Allah jaɓi, haa kadi lundi 14h30, 15h30. Lundi kadi, 22h, 23h30. Merci beaucoup. Hara en salmini jama on fop, régime, aɗɗon clip, mi waynike. En janngo kadi, si Allah jaɓi. Et bonne fête à tout le monde. Non, dimanche, voilà. Dimanche, ɗen mari émission spéciale. Aïssa, anniversaire makko on ko dimanche. Aka télé ɗo arta feetugol mo. Voilà. Kanko e gore e makko ɓen fow, kañum kadi invité on ko waɗooɓe comédien ɓen, Oumou Bari en, depuis to, comment dirais-je, e ɗuma, e to Liberté 6, américain en. Dimanche, si Allah jaɓi, en waɗay ɗo 100%. Miɗo ndaarda kadi ko mo pooɗaaru hombo addeten. Voilà, ndaara mi nodday Madra walla quelque chose de waɗen nde ñande pooɗaaru moolanaandu. Régime nde ñande, écoute, 16 heures ka yoni wo, Jama TV ara heewi tef, min ara mi waɗa faya bonde. Min waɗa kadi ko lutte fillede si Allah jaɓi ɗo e télévision Jama TV. Haray non, Aïssa nde ñande prépare, a tawete ka présentooɓe émission ji ɗen, prépare. Haray il faut kadi informer As, kan kadi o tawe, Bili tawe, e Lamzo tawe, parce que ko c'est de l'ambiance. Nde ñande waɗooɓe ambiance ɓe fof doit taweede ɗo, e waɗen 100% si Allah jaɓi, 16 heures fuɗɗotoɗen émission o, en gayni mo 19 heures, si Allahu lanɗo on jaɓi ɗo e Jama TV. Inchallah, régime o waɗay jooni e affiche ji ɗin publié en. Spécial 31 décembre ɗo e Jama Télévision, Jama TV. Hara mi waynike hay dimanche. Mi arta e mon. Régime, ko morceau mbo waɗa, clip mbo watta ɗon dernier. Voilà. Merci. Régime. Régime, régime, kam mi abbi régime.